Päiväkord. Tere päevast, head kuulejad, ja järjekordne reede on kätte jõudnud, sest on siin Delfis ka päevakorra aeg. Stuudios on Grete Lehepuu ja Urmas Jakant Eesti Ekspressist ja Hindrek Riikoja Maalehest. Tänane päevakord. Vaatame valitsust, koalitsioonilepingut, vaatame seda, mis on toimunud Riigikogus, kas me juba näeme, mis, milline käekiri saab uuel Riigikogul olema ja milline see töökultuur seal välja hakkab nägema. Homme on Keskerakonna volikogu, kas me sellest oleme ka midagi teada saanud, mis seal toimub, vaatame viimased uudised üle ja võibolla on siin ka ennustamise koht, mis siis saama hakkab. Samuti räägime sellest, et konkurentsiamet üritab kütusemüüjatelt teada saada, kuidas see hind meil kujuneb. Ja selle üle saab natuke ironiseerida, aga saab ka tõsiselt vaadata, mis siis seal teha oleks vaja. Tegeleme natuke ka sellega, mida siin Eestis teevad Ukraina põgenikud, kas nad tahavad töötada siin või ei taha või kui ei taha, siis miks. Ja kui aega jääb, siis ka Tallinna liiklusest võibolla natuke jõuame rääkida, õigemini kuidas see liiklus eriti ei toimi. Aga alustame teemast, mida tegelikult on päris palju juba leierdatud, koalitsiooni leping, mida see sisaldab. Aga samas seda lugedes, ütleme, ei ole veel otsa isegi nagu kaugusest paista, ütleme, seal teemasid leidub palju ja see leping tundub väga ambitsioonikas. Tunnistan, ma ei ole, ütleme, koalitsioonilepingud ei ole kuulnud mu lugemise lektüüri, nii et mul ei ole väga nagu sellist pikka ajaloolist perspektiivi, et kuhu ta oma sisukuse mõttes asetada. Aga lugedes läbi, seal oli must seal kirjeldati Eestit, mis mulle väga meeldiks. Aga mõeldes, et see kõik peaks toimuma kuidagi 4 aastases või siis realistlikumal juhul isegi nagu alustada tuleks nüüd esimesel aastal hästi suure hooga ja siis võibolla teisel aastal lähevad inimesed tülli ja jõuagi tehtud, et kas on võibolla liiga ambitsiooniks on küsimus? Ma ei saa mitte vahele küsimata, et kas sulle meeldib siis selline Eesti, kus paarikümne aasta pärast lapsi sisuliselt ei ole või? Aga miks ei ole? No, sellepärast, et lastega pered saavad ilmselgelt kõige rohkem pihta sellel ja nii-öelda, kui seni riik on pingutanud paljulapseliste perede nimel, selle nimel, et tuleks teine, tuleks kolmas ja tuleks võibolla ka 4. laps, siis see võtab ju selle kõik ära. Jaa, aga selleks, et tuleks teine laps on esimest vaja. See on statistika, mida Kristjan Järvan, endine IT-minister, väga palju sotsiaalmeedias on esitlenud inimestele, kui ta sama asja on väitnud, et see koalitsiooni leping viimid hukatus, esiteks teemid vaeseks ja teiseks Eesti on ju sureb välja. Ma arvan, see ei ole nii, sellepärast, et ka see sündimuse statistika, mida me vaatame, me näeme tõesti, et kolmandaid, neljandaid, viiendaid lapsi sünnib rohkem, aga esimesi ei sünni. Esiteks on seal demograafiline küsimus, et need järel tulevad põlvkonnad ongi lihtsalt väiksemad ja teiseks on küsimus selles, et kui ma räägin enda ajaliste, see tähendab 30-aastaste ja nooremate, ennekõik isegi nooremate naistega, tegelikult ka meestega, vahet on nüüd nooremate inimestega Eestis on ju. Neid ei motiveeri 800 eurot kuus toetus. Ei, neid ma motiveerib see keskkond, kus jah, me elame ma sellest Eestis. Kõigest saan aru, aga see koalitsioonileping ei anna midagi juurde ka selle nimel, et esimesi lapsi tulevad. Annab küll. Ma olen ka nagu selles mõttes nõus, et see, ta loob seda väärtusruumi, mida inimesed tahavad. Noored tahavad lapsi teha siis, kui nad ei pea muretsema keskkonna pärast ja see ei ole üleliia poeetiline. Või noh, selline nagu aateline lähenem, et oi, ma kardan pingviinid surevad ära. Ei ole, see on kas või küsimus sellest, et kas meil talvel on elektrit või ei ole, või et kui palju me maksame selle eest. Et see, esiteks on ju julgeoleku keskkond, aga terve teiseks nagu kogu see attituud, milline meie riik on. See on see, mis paneb meid tunne hästi ja lapsi tegema. Ja ma olen selles mõttes nõus, et mind kergelt ikkagi hämmastas see lasterikaste perede liit vist oli, kes siin Delfis avaldas ühes üks avaliku kirja, kus ma saan aru, nende nukrus oli siis selles, et sularaha, mida lubati peredele, võetakse ära ja sellega nagu hävitatakse sisuliselt siis Eestit. Mina ei ole ka sellega nõus, et inimestel peab maksma sularaha. Tehke korralik tugisüsteem, tehke korralikud teenused, et siis saavad neid tarvitada need, kellel neid vaja on ja see raha läheb kõik õigesse kohta. Ei ole vaja maksta sularaha inimestele. Selles mõttes mina arvan, et see koalitsiooni
leping vähemalt selle koha pealt on küll õigel teel. Ei, see kohe päris kindlasti ei ole õigel. Ma ausalt muidugi ütlen ka, et ka mina kuulun nende suurte perede alla, kes pihta saavad. Ma muidugi ei salga, et kindlasti nii-öelda meie elu, pere elujärg on kõvasti parem, kui on nii-öelda keskmisel suurel perel, sest et kui me nüüd võtame keskmise suure pere ja suurtes peredes kasvavad ligi pooled Eesti lapsed. Mis sa mõtled seal, kus see suur pere läheb? Alates kolmandast lapsest, jah. Ligi pooled. Kui palju selle koalitsiooni lepinguga üks, näiteks neljalapseline pere kaotab igakuiselt oma sissetulekus? Palju te jõudis võite? Me räägime peamiselt sellest peretoetuse tõusust, aga tegelikult peretoetuse tõus on kübemekene. Või noh, ainult osa sellest veelgi olulisem on nüüd tulumaksuvaba miinimumi ärakadumine. See keskmiselt on neljalapseline pere kaotab igas kuus ligi 500 eurot. Kui teie sissetulekust võetakse 500 eurot kuus ära, Ja aga kui mul ei kulu, siis kui mul ei ole vaja enam selle 500 eurost, näiteks ma ei tea lasteaia koha eest maksta, kui mul ei ole vaja mingisugust muud teenust, need teenused tulevad sellest, et omavalitsus ja riik neid korraldavad, ilma et ma peaksin sellest maksma, siis äkki mul ei lähe vaja seda 500 eurost. Aga on sul praegu mingisugust signaali kuskilt sellest, et sul võiksid need kulud ära kaduda? Tundus küll, näiteks kui siin tasuta ühistransport, ütleme see liikuvus, teemas, siis oli ikkagi mainitud esiteks lapsed seidvad tasuta, pensionid seidvad tasuta, puuetega inimesed seidvad tasuta. Ja mulle paistab, et ikkagi püütakse mõelda see selle kõik, peale. Aga see kõik juba toimub praegu. Aga samas, eks ole suurele perele, kelle paratamatult peab olema suur auto, temale tuleb jälle automaks selle võrra suurem. Aga mis on nagu siin oluline silmas pidada selles suurte perede küsimuses on see, et üks asi, hästi palju nagu vaieldakse selle üle, et kui sul on kaks last või kolm last, et kas sinu kulud on nagu suuremad või ei ole suuremad. Ja see tihti peale... Tegelikult seal on ka hästi selgelt tunnetatav see küsimus, et inimesed kujuta reaalselt ette, milline elumuutus sind tabab, kui sul on kahe lapse asemel kolm. See tundub justkui nagu mitte midagi. Et, noh, ma olen isegi tihti peale nalja visanud, et noh, mis vahet sul on? On sul need kolm, neli või viis, et mingist hetkest ei ole enam vahet. Aga tegelikult ikkagi igakuiselt. Ja sinu kulude mõttes on sellel nii-öelda nagu päris suur vahe sees. Aga ega see küsimus ei olegi mitte selles koalitsioonilepingu kontekstis, et kas see peretoetus nüüd langeb see 100 eurot, langeb see 200 eurot. Küsimus on selles kogumis. Noh, keegi ei saa ju selle vastu väita, et selgelt nii-öelda suured pered on, valdavasu suurematest peredest, nad on... Noh, majanduslikult on nende elu selles mõttes keerulisem, et keskmine suure pere puhul, eks ole, vanemad teenivad kumbki kuni keskmine palk ja kui sa seda nüüd pead jaotama seal, eks ole, 5, 6 või 7 inimese peale, siis me kõik saame nagu arvutada, mida see, kui palju jääb ühe pereliikme kohta kulu. Aga nemad saavad nagu kogumis kõige rohkem pihta. Neid tabab keskmiselt rohkem automaks, nad kaotavad peretoetustest, nad kaotavad tulumaksu tagastuse ära, nad kaotavad ilmselgelt, kuna nemad on nii-öelda selle madalama ostujõuga inimeste seas, neid tabab käibemaksu tõus kõige rohkem, et see üks grupp saab nagu kõvasti pihta. Ja ta saab rohkem pihta kui teised. Ega seal kaotajaid on meil, võtame, noh, palju on räägitud pensionist, et see on tõesti esimene koalitsioonileping, kus ei anta mitte mingisugust lubadust pensioni tõusu suuruse kohta. Mitte mingisugust. Aga pension tõuseb meil indekseerimise teel nagu nii? Noh, mine tea, peretoetused pidi ka indekseerimise võrra tõusma, eks ole, aga nüüd järsku ei tõuse. No see on ju uus asi, ju. Pensionite tõus, see on ju viitamast aadamast kokku lepitud, seda ju ei muudeta. Ei, no vaata, me ei tea, ma viitan sellele, et ka kindlust ei ole nagu mingisuguse asja osas, aga noh, seda on ju... Aga seda ei ühegi valitsuse puhul. Ka Kaja Kallas on kinnitanud või tunnistanud, eks ole, et kuni 1200 eurose sissetulekuga inimesed saavad kõige rohkem pihta, aga no kuulge, see on ju jabur. Mina tahan näha ikkagi seda, et kui me läheme siit natuke laiemaks, et see on servapidne seotud, aga et omavalitsustel oleks Eestis selline suurem, natuke suurem jõuõlg kui seni, et mis minu jaoks on nagu ikkagi hämmastav reaktsioonides selle koalitsioonilepingule on olnud see, et idee on siis pakkuda ka kohalike omavalitsustele selliseid lisamaksu kogumise võimalusi. Kui ma seda lepingust esimest korda lugesin, ma mõtlesin, et omavalitsused, eks nad on kindlasti skeptilised, aga nüüd reaktsioon saab olema selline rõõmus või selline, et meile tekivad vähemalt mingid variandid, kust me saame nagu võibolla lisatulu koguda
ja nüüd vaadates omavalitsuste reaktsioone, ma esimese hooga imestasin, kuidas need reaktsioonid on sellised, et ai, me ei nagu, eriti näiteks Tallinnas, Mihail Kõlvart juba seda ütles, et ai, me, mis uued maksud, et ei, me siin küll nüüd ei saa, et see on nii keeruline ja ei tea, kas ikkagi hakkame üldse ja nii edasi. Mõtlesin, et milles see tuleb ja siis ma sain aru, et need omavalitsustele tegelikult vist meeldib, kui nad saavad näidata näpuga riigile ja öelda, et näete, nad ei anna raha, me ei saa teile teenust pakkuda. No, võt, nad ei tahagi koguda neid makse, aga mina tahaks, et see riik liiguks just sinna, kus nagu põhjamaise süsteemi poole, kus omavalitsust, kus enamik tulust, mida inimesed teenivad, on tegelikult omavalitsuste raha ja omavalitsused korraldavad neid teenuseid koha peal ja vastavad sellele siis on ka hakkama saamine, et milline omavalitsus paremini nende raha asjadega hakkama, milline vähem. Mina küll saan aru ja kui sa räägid nagu, jätame nagu Tallinna, Tartu ja Tallinna Rõngas valla, vallad ja omavalitsus jätame välja, siis millega põhjendavad vallavanemad või vallapoliitikud seda, miks nad seda maksu tõsta ei saa. Nad põhjendavad seda sellega, et kohalike omavalitsuse tasandil nähakse palju selgemat seda nii-öelda inimeste olukorda ja inimeste elujärge ja nemad saavad seal koha peal, noh, me võime vaielda, et kas see on nii-öelda aade ja missioon või see on mõte pooleteist aasta pärast, kui on, vabandust, kahe poole aasta pärast on uued COVID valimised või? 25. Pooleteist aasta pärast siis. Et kas nad mõtlevad valimistele, aga nad näevad väga selgelt, et kui riigi tasandil nagu nii makse tõstetakse, siis see paha meel, mis tõus, ja nad näevad, et inimestel on tõesti raske ja see paha meel, mis tõuseks sellest, et ka KOV paneb veel mingisugust maksukoormust juurde. See on ühelt küljest inimestele jube keeruline, sest et siin, noh, teine asi, millest COVID-i tasandil on, millest väga palju on räägitud seda, et muudame nii-öelda seda tulumaksu jaotamise põhimõtet ja katsume ebavõrdsust vähendada. Mida see muutmine siis tähendab? See muutmine tähendab seda, et ega siis esialgu COVID-ile mineva kogusummat ei suurendata, vaid võetakse Tallinn-Harjumaa ja enamus Tartumaa omavalitsustelt võetakse kamba peale arvestuslikult cirka 25 miljonit eurot plaanitakse ära võtta, mis jagatakse teistele kovidele laiele. Aga ega ja selle... see ongi nügimiseks nendele suurtele, kellel on rohkem võimalusi makse kehtestada. Tallinn võib hakata koguma hotellidelt maksu. Väga palju lähed Euroopas hotelli, maksad ära oma toa eest ja siis ütleb sulle inimene, et nii ja nüüd palun 2 eurot linna maksu. Normaalne. Jah, aga nendes riikides, kus võtame kas või põhjanaabrid, milline on seal majutusasutustele kehtestatud käibemaks ja mis juhtub majutusasutuste käibemaksu ka Eestis? Et noh, et see on ühest küll, see kõlab nagu jube ilusasti tõesti ja ega see mingis normaalses olukorras see olekski normaalne, et COVID saavad ise kehtestada mingisugused makse, aga see sellele paratamatult peab eelnema seda, et riik peab kas andma tagasi või siis vähemasti mitte nagu omalt poolt maksukorruks riik annabki ju vabaduse otsustada. Ma räägin maksukoormusest, et riik kas annab maksukoormusest tagasi või võtab või vähemasti nii-öelda ei suurenda seda, sest et mis raha sa nende inimeste käest võtad? Tallinnast väga palju võid võtta. Ega nüüd enamus Tallinna inimesed ka ei ela nagu hernes, eks ole, kui sa võtad Lasnamäe, võtad Mustamäe, võtad Õis. Ja ka Lasnamäe inimese korteri maamaksus sealt ei olegi seda efekti väga palju. Sa saad võtta nendelt lahmakatelt Kakume, Viimsi ja Pirita ajadade pealt. No palju sa nendegi pealt seda juurde nagu korjad ja eks ole, noh, et küsimus ongi, et mida sa võtad, kus sa võtad ja kui palju sa võtad, et see natuke, et viitame, et Kakume lahmakatelt võtame, noh, see on tegelikult see sama ja viite, et kurat, nüüle riigikogu liikmete palgad tõusevad nii palju, et võtame selle palgatõusu ära, saame pensioni tõste. Aga see tegelikult on enam-vähem sama asi. Aga kust siis, kui, noh, see mõte ju on, ma olen alusanud uuel valitsuse see, et aidata ikkagi regionaalselt järgi neid, kes on maha jäänud. Mis need variandid siis veel oleks? Külvata lihtsalt raha jälle kopterilt kuidagi riigi eelarvest või mis? Mulle ka meeldiks, kui omavalitsused ei oleks sellise nii-öelda nagu sellise lühikese keti otsas kogu aeg, et meil on see süsteem niimoodi kujunenud, ja seda on, mitte ta ei ole ise, aga seda on niimoodi kujundatud, et omavalitsused sõltuvad väga palju keskvalitsusest, et kui siin on mingid mõtteid, kuidas oleks võimalik vähegi liikuda sinnapoole, et neil tekiks mingid oma valikute kohad, et me juba praegu oleme näinud, kuidas mõned omavalitsused on teinud mingid valikuid ja osad on selle tulemusel pankrotti äärel, et noh,
mingi valikuvõimalus on olnud , ütleme , tuksi on võimalik keerata ikka , nii halb meil olukord veel ei ole , et sul ei oleks võimalik oma valla rahaasju tuksi keerata . Selles mõttes on isegi hästi , et see võimalus on olemas , aga võimalus ka nagu paremaks midagi teha , et selles mõttes ma olen nõus , jah , seda nagu baasi peaks ka kindlasti suurendama omavalitsuste rahastuse osas , et aga mõte see , et neile võiks jääda nende inimeste nii-öelda maksukoormusest rohkem omavalitsuste kätte raha , et see võiks olla eesmärk . Ega see mõte ei ole ju paha , küsimus on selles , et noh , et kuidas me sellele läheneme , et vaata , praegusel hetkel valitsus , ta natukene teeb ta teeb natuke seda , et me justkui anname teile , aga kas valitsus tekitab selle olukorra , küsimus on selles , kas valitsus tekitab selle olukorra , et KOV-idel on võimalus seda ka kasutada . ma lihtsalt arvan , et praeguses olukorras KOV-idel ei ole praktilist et võimalust vallajuhtidel ei ole julgust . Mitte küsimus ei ole ainult julguses , küsimus on väga palju siiski ka selles , et noh , et mida sa võtad ja kellelt sa võtad . ma ütleks veel ühe asja poolest kiites seda ja siis mul on laitusi ka mõned ikkagi jagada koalitsioonilepingule , et ma kiidan seda katsetusjulgust . Et selles mõttes Eesti oma arengus ja kogu maailm , kui me mõtleme , ma ei tea , majanduse peale või jah , majanduse peale põhiliselt on ju , või energeetika peale , me oleme mingis murdepunktis , et mingisugused süsteemid on oma aja ära elanud , ära amortiseerunud ja neid ei ole enam mõtet , või võtame kas või Eesti digiriigi , on ju , et seda ei ole kõigis aspektides võib-olla mõtet pidevalt remontida , sa paned jälle kuskile natuke mingisuguse toe alla , aga tegelikult vundament on ammu mäda , on ju . Selle valitsusel näib olevat julgust kas või selle riigi eelarve pulkadeks lahti ja kokku panemisega katsetada . ja katsetame , anname selle omavalitsustele mingisugused , nügime neid sinnapoole , et nad teeksid neid otsuseid , proovime ja vaatame , kui välja ei tule , siis noh , 4 aasta pärast valitsust , järgmise valitsuse võimalus jälle kõik ümber teha . no ma olen sellega mingis mõttes nõus , et tõesti noh , ambitsiooni on seal nagu sõnades nagu palju , et kuidas see asi hakkab nagu kokku jooksma , või nagu välja tulema , et noh , seda me alles näeme ja eks need detailid on see kõige kurjem koht , millest nagu üle saada , aga tõesti mõttena mulle tundub , et siin on nagu sellist noh , katset jah , midagi nagu teha , et kõige halvem asi teatavasti ongi see , kui ei otsustata üldse , et ka vale otsus on parem kui mitte otsustamine ja selles mõttes ma vähemalt umbes tagantjärele tarkus , mille pealt edasi minna edaspidi . jaa , et ma loodan , et see , et seal nagu selle ambitsioonile tulevad nagu ka päriselt nagu teod külge . noh , tegelikult on see ju osa sellest riigireformist , mille vajadusest me oleme ammu rääkinud , et ma siinkohal muidugi ei saa jätta torkamata , et me oleme üle 2 aasta kuulanud seda , kuidas Eesti 200-l on pikk plaan ja Eesti 200 teab , kuidas tuleb teha ja teab , kuidas on õige teha . aga vaatame , kas nad teavad nüüd . No, sulle tundub , et siit ei paista seda välja . koalitsioonilepingust me näeme ju seda , et seda tegelikult ei teata ja kõik hakatakse alles praegusel hetkel analüüsima , uurima ja mida kõike veel , et ma ei tea , minu meelest ikka tehakse päris pöördelisi samme . no plaan on ju , selles mõttes , et me ei lubati plaani ja plaan on ju minu arust olemas , et see , kuidas on see detailne nagu elluviimise kava , et seda teevad need , kes on , töötavad välja need , kes on selles ma oleks paremad. Natuke põhjalikumat plaani ikkagi oodanud . mitte , et ma oleks nüüd arvanud , et see tingimata on olemas , aga kui nende retoorikat kuulates oleks võinud noh , oleks võinud ju arvata ja uskuda , et on natukene rohkem . ega me ka ei tea , et võib-olla on ka olemas , et me ei ole ilmselt jõudnud kõiki detaile ära küsida , nagu me oleme kuulnud , kui alguses räägiti need sama maksuteemadest , eks , et räägiti üldiselt käibemaksust , räägiti üldiselt tulumaksust , siis lähemal küsimisel on selgunud , et tegelikult teatakse ikkagi ka mingeid numbreid , mida sealt nagu tahetakse , mida plaanitakse selle automaksuga , et tegelikult mingeid detaile on nad ikkagi nagu kokku leppinud , aga need ei ole nagu , need on nagu järjepanu nagu tilgutatud . ma ei tea , kas me sellest ka räägime , et kas meil on , kas meile siis valetati või ei valetatud , see on nagu olnud suur teema . ma meelega ei alustanud sellest , ma tundsin , et meil on nagu ülepeakaela räägitud ja ma lihtsalt ütlen kergelt , et või kiirelt , et mina ei saa aru , kust tuleb see , et me tunneme nagu šokki . Et maksutõus on , see oli , me võime ette heita Kaja Kallasele , et ta seda selgelt välja öelnud valimisdebattides või nagu ERR on nüüd tagantjärgi ka kokku vaadanud , et kuidas nende debattides siis nagu kõik tegelikult puiklesid sellest maksuteemast kõrvale , seda me võime ette heita , aga noh , kogu see õhkkond või õhustik , ütleme , me ju näeme Eestis , mis see olukord on , pääsu ei ole .
Noh, jah, sellesse kas pääsu on või ei ole, eks selle üle me võime lõputult vaielda ja selle üle, et kui ka makse tõsta, siis kellele kuidas, me võime ka selle üle lõputult vaielda, aga vaata, ma tahtsin selle tilgutamise osas öelda seda, et noh, sa viitsed ka, et alguses just kui numbrit ei ole, siis ikkagi natuke hakkab tulema, et siin natuke on see sama resüme, et mida Kaja Kallas ju esimeses stuudios sisuliselt ütles, eks ole, et me ei saanud asjadest konkreetselt rääkida, sest muidu meie ei oleks võitud, siis oleksid hoopis teised võitnud ja sellepärast me ei hakkanud rääkima. See on tõsi. No jah, aga siis... Mina ei usu, kas see oleks päris tõsi. Ma ei usu, et teised oleksid võitnud, võibolla Reformierakonna võit oleks olnud lihtsalt väiksem. Jah, ta oleks olnud pisut väiksem, eks? Aga sellega on ka võtta, praegu on ka nagu samamoodi, et koalitsioonileppe kirjutati kokku, saadi aru, et see ühiskonnas tekitab väga suur turbulentsi, nimetame seda šokiks või mitte, see on maitse asi, aga raputas ta ikkagi väga kõvasti ja tollel hetkel mõeldi, et kui me nüüd kohe kõik need numbrid ka juurde paneme, et siis oleks nagu reaktsioon veel valulisem, et teeme nagu sammu-sammult. Aga võtame korra, et mõtleme, mis siis nagu, mis maksudest tegelikult tõuseb, nii automaks on uus maks, mis tuleb? Jaa, okei. Okay. Aga mina saan sellest aru, sellest pointist. Meil ongi vaja suunata inimesi, nügida neid, tegema nagu paremat valitud. Ma olen sinuga 100% ära mul hakka ütlema praegu, et maa inimesed peavad hakkama palju maksma, sest et sellele tuleb erand. Vähemalt lubatakse, et me vaatame. See on tuline õigus, et kui selle maksu eesmärk on selle jaoks, et inimesi rohkem suunata ühistransporti, vähendada saastet, aga seda kõike tehakse praegu sel hetkel ainult selle jaoks, et riigi eelarvet täita. See on nagu kütuse. See on nagu kütuseaktsiis oli väga selgelt maks, mis oli mõeldud teede korrasoiuks. Ja siis hakkas vaikselt, hakkas see raha minema muude kohta. Kuni lõpuks siis tehti seadusemuudatus ära ka ja see eesmärk võeti ära. Kes selle tegi, see oli Jürgen Ligi, oli siis rahandusminister, kes ütles, et ei tohi olla kulud niimoodi, tulud ei tohi olla niimoodi seotud kuludega, et see pull tuleb ära lõpetada. Lõpetatigi suure lubadusega, et raha läheb samamoodi edasi sinna teedehoidu, noh, nägime, et ei lähe kuhugi. No just nimelt ja praegusel hetkel... Aga see ei ole aktsiisi süü kui selline, see on selle otsuse süü, kuidas seda aktsiisi kasutatakse. Ei, no seda küll, aga see on poliitikute süü. Ma räägin, et see on poliitikute süü, aga praegusel hetkel ikkagi kõik maksumuudatused, mis valitsus teeb, on selle jaoks, et eelarvesse raha saada. Mitte, see ei ole kellegi eesmärk. See on maailmavaateline suund ka ikkagi. Ei kindlasti, mitte praegusel hetkel. Ja seda koalitsioonipoliitikud ise ei eita. Ma vaidlen selles mõttes vastu, et kiire raha kogumiseks on kindlasti mõeldud see käibemaksu tõus. See on nii lihtne, nii loogiline, selle jaoks on süsteemid olemas ja see on kindlasti eelarve täitmiseks, nagu ka ilmselt see tulumaks tõus, kui ta tuleb. Ma ei ole veel selles veendunud, sellepärast, et aastani 25 on meil veel natuke aega minna. Aga tõusu, kui sellist ju valdavalt ei ole, küür kaotatakse ära, enamik inimeste jaoks on see langus. See on oma, see on eelarve, oodake, ma lõpetan ära oma mõtte. Mõte oli vähe pikem, selle mõte kese on see, et need on kindlasti mõeldud eelarve täitmiseks. Nüüd see sama automaks, ma olen üsna kindel, et see saab olema suhteliselt pisike. Selle eesmärk tõenäoliselt ei ole eelarve täitmine, vaid selle eesmärk on nii-öelda teha see aken lahti. 120 miljonit aastas, mis on tulevane rahandusminister välja öelnud. Midagi saab nii palju, ei usu mina. Ei, no, see on siht. Et siht võib olla, ma millegi pärast arvan, et see osutub palju keerulisemaks sellest meil, sellepärast, et meie sellepärast ülevaade sellest autopargist, mis meil on suhteliselt nigel, meil on selline suhteliselt lõdva süsteem nende masinatega üldse ja selles mõttes ma arvan, et see saab olema palju keerukam. Ma ei ole isegi kindel, kas seda õnnestub jõustada sellest kuupäevast, mis seal või aastast, mida seal nagu plaanitakse, aga selle suurem eesmärk võib on lihtsalt see, et nagu harjutada see nagu ära, et me päriselt saame seda teha. Et võibolla ta kunagi tõuseb sellisele tasemele see maks, kus ta ka nagu päriselt toob nagu suurt summat. Noh, võibolla õnnestub neil seda 20 koguda, ma pigem nagu arvan, et ei õnnestu, aga jah, eelarve täitmiseks on kindlasti seal asju ja need on need kõige lihtsamad ja tavalisemad, ehk siis käibemaksu tõus ja võibolla siin mingid aktsiisikergitused, et sealt see tuleb, aga ma tajun, mis nii veel need maksumuudatusi puudutab, ma tajun, et seal on väga suur lootus püsib ikkagi sellel, et maksulaekumised paranevad niigi ja majandusolukord niigi paraneb ja mõningad asju võibolla ei pea sealt üldse tegema. See lootus on väga-väga suur koalitsioonist, et kui me tegelikult sellesse koalitsioonilepingusse vaatame sisse,
siis noh, peamiselt põhjendatakse ju seda, et meil on raha juurde vaja sellepärast, et meil kaitsekulutused kasvavad 400-500 miljonit eurot aastas ja meil on selle jaoks raha vaja. See on püsikulu, see jääb. Aga kui me vaatame tänast koalitsioonilepingut, siis käibemaksutõus ja tulumaksutõus nibin nabin katavad ära maksuküüru kaotamisest tekivad kulutused, aga seda kohta, kust leida kogu selle nii-öelda kaitsekulutuste kasvuks mõeldud raha, seda kohta õieti selles riigieelarves tegelikult ei ole. Ja ma kahte asja mainin, et esiteks on mu küsimus, kus on suhkrumaks? Et kui me räägime sellest, et me tahame, kui uus koalitsioon räägib sellest, et tahab inimesi suunata tervislikama eluviiside poole ja et terved inimesed, õnnelikud inimesed ja riigile head inimesed, et siis kus suhkrumaks? No, seda oleks mingit oppis kehtestada või mõelda. Siin meil saates on see kaks parteid, et Coca-Cola Zero ja tavalise Coca-Cola ei, ma ei ole partei Coca-Cola ja mina olen tavalise Coca-Cola mina olen ka tavalise Coca-Cola. Ja et ei mulle suhkrumaksust. ei, mina, noh, ma olen täpselt selline lükatud õmmata kodanik, et kui tõuseb, kui tuleb automaks, siis ma kaalun, kas ma müün oma saastava diiselauto maha ja kui tuleb suhkrumaks, ma kindlasti hakkan vähem kommi sööma, sest ma juba valin poes vähem neid asju, mis on valmis. Võibolla selle maksuteema kokkuvõtteks lihtsalt väikse negatiivse torkena siia ka, et ma arvan, et Aivar Sõerd, tuntud rahandusspetsialist Reformierakonnast, kelle ma usun, et tema Facebooki konto on selles mõttes avalik, et see postitus mis ta tegi 20 tundi tagasi eile, tasub lugeda, seal on üks väga huvitav tähelepanek sellest, mis moodi on laenudega meil ringi käidud. Et tema postituse kokkuvõte on see, et see on võetud mingi üle 1 miljardi, mis nüüd siis eelmine valitsus, see sama Reformierakond, seal ta valitsus võttis, on sisuliselt otsas. Ja kui vaadata, et ta siin toob ka esile, küsib, kas me oleme näinud mingisugused investeeringuid, kuhu see raha on läinud. Ei, me ei ole seda näinud, see raha on läinud jooksvateks kuludeks. Et see on see asi, mis tekitab minus natukene sellist hirmu, et ka tegelikult Reformierakonnal ei ole mingisugust probleemi teha seda, mida nad peavad kõige suuremaks tabuks kulutada laenuraha jooksvate kulude katteks. Kas sul on tekkinud mingisugune tunne, et neil võiks olla sellega mingisugune probleem? Ei, mul ei ole tekkinud. Ma lihtsalt lootsin, et võibolla see jutt läheb rohkem kokku tegudega, et kui nad valitsus on, siis me näeme natuke keskerakonnast teissugust käekirja. Noh, ei näe. Aga noh, siin võib olla ka põhjuseks see, et selle nii-öelda augu või selline tammi kinni toppimine võtab natukene aega, eks? Et, aga mul väga suurt lootus sellest ei ole, et külab tuleb järgmine laenuring ja külab läheb ka sealt päris palju jooksvateks kuludeks, mida kõik räägivad, et teha ei tohi. Noh, on nii nagu on. Vaata, me libisesime üle tegelikult sellest teemast või tulid paremad mõtted tulid pähe, et küsimusele, et kas meile siis valetati või meile ei valetatud. Ja tegelikult see, mis sa praegu rääksid, haakub väga selgelt selle küsimusega. Seda, et Kaja Kallas ütles eelmise aasta sügisel, et maksud ei tõuse, lugege minu huulit, maksud ei tõuse, seda ei ole mõtet Kaja Kallasele täna ette heita, sest et katsume kujutada ette olukorda, et kui oleks tulnud võimuli Jüri Ratase valitsus või Martin Helme valitsus ja nemad oleksid otsustanud makse tõsta, et kas siis oleks pidanud ka Kaja Kallasele ette heitma, et aga peaminister Kaja Kallas, sina ju ütlesid, et maksud ei tõuse. Noh, aga meil on hästi palju muid asju, mida me saame Kaja Kallasele ette heita nendest päevadest. Noh, alates sellest, et põhiseadus ei lubanud meil maksude tõstmisest rääkida, eelarve või selle valimiskampaania. Ei, see ei olnud ka tegelikult tema mõte, mida ta ütles. Noh, aga me neiame neid erinevaid näite palju, aga küsimus tegelikult on selles, et räägitakse ühte ja tehakse teist. Et see on see sama, et maksude koha pealt, laenu, mis siis räägiti? Et laenukulutamine, laenukasutamine on saatanast, tegelikult on ju Kaja Kallas on kahte valitsust juhtinud ja seal on käitutud täpselt samamoodi nagu kuulus EKREike valitsus käitus, kus juures nii-öelda selle EKREike valitsuse ajal olukord oli veel ootamatum ja hoopis teissugusem, kui nii-öelda selle tõsisema laenuralli peale mindi. Et me seda nagu näeme igal pool, et keeruline on öelda, et meile valetati ennem valimisi, aga ilmselgelt meile nagu hämati ja seda, noh, sa küsid, mida maksutõusudest räägiti valimiskampaania ajal.
parempoolsed ütlesid, et makse tuleb tõsta ja tõid välja konkreetsed ettepanekud. Eesti 200 midagi näpuotsaga nagu ütles, aga rääkis siiski põhiliselt sellest, et teeme personaalsema riigi ja sihitumad toetused ja sihitumad kulutused. Ja sotsid ütlesid, et me peame tõenäoliselt mingisugust maksu tõstma. Keskerakond, eelkõige Jüri Ratas, rääkis seda, et meil on maksudebatti vaja, aga sellega kogu maksud osa... No, Keskerakond tahab pidada seda debatti. Sotsid muidugi võibolla tagantjärgi mõeldes sotsidel võibolla oli selles mõttes õigus, et äkki oleks on tõesti targem nimetada see asi juba alguses ringi nagu riigikaitse maksuks või millekski selliseks, mis võibolla oleks inimestest sidunud need asjad nagu paremini kokku, et milleks seda raha kulutatakse ja milleks seda nagu kokku korjatakse. Et ma ei tea, miks seda nagu peljati... Ma ütlen, miks seda peljati. No, ütle, mina julgen suure tõenäosusega ennustada seda, et riigikaitse maksu me veel lihtsalt näeme. Ja seda ei kirjutatudki sellepärast sisse, et praegused nii-öelda maksutõusud, tulumaksu ja käibemaksutõus, need ei katta riigikaitse kulutusi. Ja selle jaoks tuleb kuskilt raha võtta ja me veel näeme seda riigikaitse maksu. Selge see, et oleks muidugi selles olukorras tegelikult riigikaitse maks oleks olnud, ma arvan, avalikus oleks selle palju lihtsamalt alla neilanud, kui teate käibemaksu või tulumaksutõusust. Aga meil on mõned asjad veel, me oleme pikalt rääkinud, teie kas viitsitakse meid kuuleta, aga sotside alampalgast peaks ka kindlasti rääkima. Sotsid on välja käinud, kuidas alampalk peaks 4 aastaga tõusma 1200 € juurde ja esimes Läänemets on isegi öelnud, et just kui nagu olla juba tööandjatega vaatad isegi kokkuleppe olemas. Mina julgen küll teha väga selge ennustuse, et tegemist on roosa unistuse ja ka 4 aasta pärast alampalk kindlasti ei ole 1200 €, vaid on tunduvalt väiksem, sellepärast, et sotsiaalpartneritega selles osas kokkuleppele ei jõuta ja kui see peaks ka jõuga läbi suruma, siis see väga selgelt tähendab ikkagi hulga väikeettevõtete kadumist Eestis ja hulga töökohtade kadumist, sest et seda ei suudeta alla neelata. Jah, see võib nii olla, see on natuke muidugi näeb naljakas välja, et kuidagi sotsid on juba nii palju olnud nagu valitsuses, eelmis valitsuses me nägime seda päris korduvalt, kuidas just kui midagi lepiti kokku ja siis ilmus sisemine oppositsioon sotsidena, eriti Lauri Läänemets, kes saaks rääkima, et tegelikult on vaja nagu rohkem, et see on siuke vana hea Karilaju taktika Reformierakonna Keskerakonna valitsusest. Et nüüd ma näen nagu sama asja, et mul on siuke tunne, et Lauri Läänemets kardab, et Reformierakond tõmmab talle koti pähe, et on just kui jäänud koalitsiooni läbirääkimistel nõus see millegagi, mis nüüd selgub, just kui selgub, et ei pruugigi nii minna, kuna seal on mingid osapooled, kellest see rohkem sõltub kui koalitsiooni lepingust, ehk siis tööandjad, töövõtjad. Ja nüüd on siis millegi pärast visatud välja siuksed ultimaatumeid, et kui meie ei saa siis seda alampalga tõusu, siis ka see maksuküüru asi, sotside toetust siis sinna nagu ei tule, et ilmselge on muidugi see, et need asjad ongi niimoodi, et ega koalitsioonileping on nagu tervikuna täitmiseks kõigile, aga nüüd kuidagi, milleks need sõnumid avalikusesse, mulle tundub, et see on natukene pigem töövõtjate survestamine, et nüüd hakata läbi rääkima, oodata, et tööandjad, töövõtjad hakkavad läbi rääkima sellises rahumeelses positsioonis, kus valitsus käed rinnal risti ootab, et teatud tulemust, siis need ei ole tegelikult läbirääkimised. See on natuke see suhtumine, et kõigepealt virutan sulle kõvasti jalaga munadesse ja siis oleme sõbrad edasi. Et nii ei ole mõtet sellel küsimusel lähened. Aga vaata, sotsidega mina olen küll viimastel päevadel väga selgelt tajunud ja musun, et teiegi, kui te sotsidega suhtete, et sotsid järjest rohkem rõhutavad ikkagi seda, et kui küsida, et miks te tegite niimoodi, miks te lasite sellise asjad läbi. Koalitsioonileping on ju täis asju, mida kõigi eelduste kohaselt sotsid ei tohiks toetada, aga nad ikkagi toetavad seda ja järjest kuuleb seda juttu, kuidas ikkagi Reformierakonnal on 37 kohta ja 37 kohta on ikkagi nii tugev mandaat ja nii tugev positsioon ja selle vastu ikkagi ei saa. Minu arust käib sotside erakonnas enda sees juba väga selge ettevalmistamine selle jaoks, et Reformierakond rullib üle, me tahame valitsuses olla ja sellepärast peame me selle kõigega leppima. No väga võimalik, et nad peavadki sellega leppima. No ma ei usugi, et neil on mingit soovi sellest asjast nagu välja hüpata, kui kes vaatas ETV-s eile esimest uudet, siis Margus Tsahkna
Eesti 200-st andis selgelt mõista, et nemad on valmis ka jätkama, eks ole, 51 häälega, eks ilma sotsideta koos. No võt, poleks sa seda öelnud, ma oleks sellele tähelepanu juhtinud. Ja et noh, eks see on siuke väike ja sõbralik meeldetuletus sotsidele, aga noh, kisselt natuke kummaline, et see valitsus pole saanud veel oma kabinettidessegi minna, kui juba käib selline tingel-tangel, et no küllab sotsid seda alampalga tõusu mingil määral ikkagi nagu saavad, kas see on sellises mahus ja sellises tempos, noh, seda me näeme, aga ma arvan, ka see püsib paljuski selle peale, et meil ikkagi majandusolukord läheb paremaks. See paistab kõik nagu lihtsalt sellise Läänemetsa stiilina, et enne valimisi ka siin ju kuidagi ajas kogu rinna kummi ja sõitis mingide teemadega sisse. Et tegis küsimus, et kas sa ei ole seal otsustajate laua taga või. Et ma ei tea, millal see teda tagumikust ammustab, võib-olla ammustagi. Aga väga pikaks läks meil see koalitsioonilepingust rääkimine, aga räägime Riigikogust ka esmaspäeval. Riigikogu kogunes ja kohe esimesel päeval uued tulijad näitasid, et nad on ikka uued tulijad ja seetõttu koperdavad vanad olijad, eelkõige oppositsioon on läbi kogu nädala näidanud koalitsioonile ikkagi või loodavale koalitsioonile väga selgelt nagu hambaid, aga kui kuulete see, et oppositsioon torpedeerib ja otsib üles Riigikogu kodukorra punkte ja mida kõike veel, see on loomulik, see on paratamatu osa, aga kui me vaatame seda, kuidas kahe päeva jooksul nagu Kaja Kallast kui peaministri kandidaati kuulati selleks, et otsustada, kas talle volitused anda või mitte, siis vahel mul on muidugi tunne, et ma olen liiga tundlik, aga minu arust jõuti selles mõttes jälle nagu uuele tasemele, et seda, et oppositsioon, kes rohkem, kes vähem ebaviisakas on, aga kogu aeg peaministrit, noh, rahvakeele öeldes kotib, see on nagu loomulik. Aga see, kuidas Kaja Kallas närv vastu ei pidanud ja kuidas ta selle kõigega kaasa läks ja ka ise ikkagi nii mõneski kohas väga ebaviisakaks muutus, see oli nagu minu jaoks natukene nagu üllatus. Et noh, varasemalt, kui Kaja Kallas on varem pidanud olema pikalt peaministri ja niikogu ees, siis ta liiga närv on üles öelnud, aga et ta närv nagu nii kõvasti üles ütleb. Sellest on kahju, aga see annab jälle uue kammertooni ja toob tegelikult Lätti jälle pisut madalamale. Minu arust on natukene imelik selles mõttes, et kui sa oled sellise mandaadiga ametisse saanud ja sul on algamas just valitsus, valimised on kaugel. Mis asja sa haavud kogu aeg? Siis nagu võiks täitsa rahulikult ära kannatada selle, et muidugi ei olnud seal see, mida sa ütlesid, et mida oppositsioon peab tegema, see kõik on õige, aga kas näiteks on, kui peaminister küsib või peaminister erakond siis küsib näiteks istungi pikendust, et saaks selle need volitused ära teha, mitte et lükata neid järgmisesse nädalasse, no mis mõte sellise asja nagu maha hääletamisel on tegelikult? See ei ole mitte mingit sisulist mõtet. Sisulist mõtet ei ole, aga see on vaata väga põhimõtteline asi, et Kaja Kallas on... Mis põhimõtteliselt on? Luba, ma räägin lõpuni siis. Et Kaja Kallas on väga selgelt annud mõista nii avalikult kui ka kuluaarides seda, et looda koalitsioon ei kavatse hakata oppositsiooniga pikalt mängima ja nii kui oppositsioon hakkab torpedeerima, nii ja lähevad nemad kohe valitsususaldushääletuse peale. Ja see ongi president oma avakõnes esmaspäeval ka juhtis nii-öelda eraldi sellele tähelepanu, et see ei saa olla normaalne, kui pidevalt kasutatakse usaldushääletuse võimalust. Et ega see ongi nii-öelda nagu hammaste näitamine, et ühes küljest on see näitamine seda, et meie võime, aga teises küljest on see väga selge sõnum ka seda, eks ole, et kuidas teie meile, nii meie teile. Ja kuhu me niimoodi välja jõuame, et kui me elame põhimõtteliselt ise oled ka loll, see ei ole nüüd küll nagu, ja, et me ei jõuagi kuskile. Ega me ei jõuagi ja kõige kurvem ongi see, et kui me oleme nagu aastaid saanud rääkida, kui me oleme aastaid saanud viidata nagu konkreetsetele erakondadele, ühele või kahele erakonnale, kes sellist nii-öelda parlamentaarset kultuuri viljeleb, pluss siis mõnele üksikule poliitikule aala Jürgen Ligi, siis tänasel hetkel ei ole parlamentis tegelikult nagu jõudu. Eesti 200-st me veel ei tea, aga küll nemadki need kombed ära õppivad. Aga no, võtame eelmise koalitsiooni või eelmise parlamendi koosseisu, siis tegelikult ei saa kellelegi nepo näidata, sellepärast, et pada sõimab katelt, aga ühed mustad on kurat kõik mõlemad. Vabandust väljenduse eest.
jõuame veel mõned teemad ilmselt ette võtta. Laupäeval siis homme Keskerakonna volikogu. Sealne siis suurim intriig seni oli see, et kus siis erakonnale kongles toimub, kas Viljandis või Tallinnas. Viljandis tahab seda korraldada Jüri Ratas ja tema meeskond, Tallinnas tahab seda korraldada Mihhail Kõlvart ja tema meeskond. Mõlemad siis peaksid just kui kandideerima ka esimeheks Kõlvart kindlasti. See võib tunduda siuke naljakas, et milleks selline asi, see on väga oluline, kus kohas erakonna kongress toimub, sest et delegaadid peavad ju sinna kohale tulema ja sellest palju sõltub, kust viitsitakse, kui palju kohale tulla. Mina ei ole muuses sellest loogikast aru saanud, sest me ei tohi unustada, et Keskerakonna kongressid ei ole sellised kohad, kuhu kõik liikmed võivad kohale tulla, vaid seal igast piirkonnast määratakse delegaadid ja nemad tulevad kohale igal juhul. Jaa, no ei tule alati igal juhul ja seal on ka on ka olnud aegu, kus delegaatide nimekirju käiakse hoolikalt üle, mis vaadetega inimesed on, aga... Miks sa arvad, et need ajad möödas on? Ei, ma ei arvagi, aga selle kohta pole veel praegu teadmist. Aga intriig laienes ka natukene, kui nüüd on siin selgunud, et Jaak Aab ja mõned veel Viljandimaalt on üldse pakkunud välja, kes siis on peamiselt Ratase tiimi toetajad, et võiks üldse ära jätma selle erakorralise kongressi. Et no ei olegi veel nüüd aru saanud, kas see on siuke väike sutsakas või seal on nagu suurem tugi taga sellel ideel igatahes. Kõik praegu viitab sellele, et see nüüd Ratase tiim ennast küll väga kindlalt ei tunne. Jah, eks see võtta natukene sõltub, kellega rääkida ja keda kuulata, keda uskuda, mis see 100% tõsi on, seda me lõpune ei tea. Samas on ka inimesi, kes usuvad, et kõik see on lihtsalt üks selline suur häma ja vee sogamine, sest et tegelikult Jüri Ratase tiim teeb väga selgelt ikkagi tööd selle nimel, et arvestusega, et tuleb esimehe valimine ja et tema selle igal juhul nagu võidaks, et see, et me siin praegu natukene puksime teemale, et kas ikkagi kongressi teha või mitte teha, tõenäosus, et volikogu peaks otsustama, et erakorralist kongressi ei tule, see tõenäosus on ikkagi väga väike. Võibolla ei tunne hingeelu Keskerakonna delegaatidel väga hästi, aga minul tekib küll küsimus, et miks, kas Jüri Ratas ja tema tiim sellega endale jalga ei tulista, kui need moodi veiderdavad. Et palju parem, ütleme, palju suurema poliitilise respekti koguks Jüri Ratas siis, kui ütleks, et jah, ei läinud hästi, ma astun praegu tagasi, arutame, ja siis teeme kongressi ja et kui me jõuame nagu arutelus selle, nii et mul on ideid, kuidas teine kord teha paremini, et siis antke mulle uuesti mandaat, et see nagu, ma ei tea, kui vana aja riigimehel käitumine. Sa mõtled selles mõttes lühinägelikult, et Jüri Ratas peab, millele Jüri Ratas praegu peab mõtlema, eks ole, et poliitilises mõttes peab ta mõtlema järgmistele riigikogu valimistele. Need on nelja aasta pärast. See, mida ta teeb praegu ja milline arvamus kujuneb rahvaseast temast, see ei maksa 4 aasta pärast mitte midagi. Praegu, tal on praegusel hetkel on vaja temal kindlustada oma positsioon erakonnas sees, tal ei ole vaja, ta ei pea praegusel hetkel muretsema selle pärast, mida temast arvavad inimesed Lasnamäel, Ida-Virumaal mujal. Tema asi on praegusel hetkel see, mida arvab see vist suurisjärguks tuhatkond kongressi delegaati. Ja selle pärast ütlesin, et ma ei tea, tunne delegaatide hingeelu, et see käitumine või selline torssis olek või selline jonnimine on ju see, mis viis Keskerakonna sellesse madalseisu. Et kuidas see meeskond sellest aru ei saa, et kui nad nii jätkavad, ega neil nagu pikka pidu ei olegi. Sellega ma küll nõus ei ole, et minu arust viisid üksikud asjad Keskerakonna madalseisu, et üks oli see, et Jüri Ratas üritas Keskerakonnast ausamat erakonda kasvatada, aga selle järgi lihtsalt mingisugust tellimust ei olnud ja teine pool oli see, et nad astusid, et nad olid Vene sõja vastu ja nad nii-öelda siis toetasid vähemasti sõnades eestikeelset haridust, et see on see koht, kuhu on toetus kadunud. Ei tea, äkki ikka see koht, kus nad ennast ise valitsust välja tagurisid. Ennustame ka või? Ma just tahtsin öelda, et sa tahtsid ennustada. Ma tahtsin ennustada, jah, et võiks oomseks siis väikse ennustuse teha, et mis siis saab, et kõigepealt, et kas üldse toimub või ei toimub? Ei, ärmes, ütleme, et pigem ikkagi toimub, aga kas siis... Volikogu toimub igal juhul, eks ole? Volikogu toimub, kas erakonna kongress toimub Viljandis või Tallinnas? Mina pakun, et Tallinnas. Traditsioon on ju
Tallinna. Sama, vaata, Kõlvart on seda tüüpi mees, et ta on nagu see, see võitluskunstis on see, et sa võtad selle jõu kuidagi vastu ja siis suunata sinna mujale, et äkki ta tuleb vastu sellega, et ta läheb Viljandisse. Et kui ta on oma platvormis, oma toetates kindel, siis noh, tal ei ole, ta näiteks, et oleks suurem mees sellega, et ta jonni nagu, et ma ei taha Tallinnast välja sõida. Mina ütlen, et tuleb kuskil veel kolmandas kohas. Ja Tartus. See oleks väga Jüri Rataslik, kui see lõpuks Aadu Must kutsub hoopis Tartus. Kelle tiimis Aadu Must on? Ikka Jürgi. Tema on Jüri. Aga siis meil on kolm. Ainult üks ennustus oligi, rohkem sai küsimus. No, siin, mis siin rohkem küsida, et küll me jõuame siin veel esimehi ka ennustada. Aga lähme edasi, jõuame siin ühe teemakese võib-olla veel, võib-olla isegi kaks, et tuli siuke huvitav teade konkurentsiametilt, kes siis ütles, et hakkavad nüüd vaatama, kuidas Eesti kütuse turul nagu hinnad siis kujunevad, et vist saadetakse mingid küsitlusi laiali kütusefirmadele, siis nagu vaadatakse sinna hinnakujundusse nagu sisse. Et eks me ju kõik teame, millest see tuleb sellest, et Eesti inimestel on jäänud mulje ja see ka nagu paistab selliselt, et kui nii-öelda müstilised maailmaturu hinnad juhtuvad tõusma, siis tõusevad hopsti Eesti tanklites kütusehinnad, aga kui need langema juhtuvad, siis läheb päris kaua enne, kui ka Eestisse langus järgi jõuab. No, inimestel on sellest väga erinev tunnetuseks, siin on ka näidata, kindlasti siin kütuse inimesed oskavad näidata numbrit, kus see on kohe, aga noh, tavaliselt me kuuleme sellest asju nagu laovarud ja muu selline, et naljakas ei ole muidugi mitte see, et need hinnad sellised liiguvad, naljakas on lihtsalt see, et konkurentsiamet on selle nüüd just ka avastanud, et seal võiks midagi nagu sisse vaadata. Ma ühe detaili, mis on konkurentsi seisukohast vahest võib-olla isegi olulisem, on see, kuidas meie kütuse hinnad erinevates tanklates muutuvad alati ühe lähel. Me räägime... Aga maailmaturu hind ju muutus ka ühe ja vaja. Me räägime tihti peale lühemast kui tunniajasest ajaperioodist, kui ühes muutub, siis noh, et see muutus käib alati. No selles on teatud loogika olemas, sest et see konkurents on tegelikult ikkagi väga pingeline. Ja millegi pärast, ütleme, inimesed reageerivad sellele kolmandale kohale pärast koma sendel tulpade peal, kuigi noh, iga üks saab aru, et see tema nagu paagitäie hinda nagu oluliselt ei mõjuta, kas kuskil on kolmas koht pärast koma on 7 või 9. Jah, ma mäletan kunagi, kui oli veel krooni aeg ja siis üksed pidid, kõik tanklet pidid oma kütuse tulbad ära muutma, ära vahetama sellepärast, et hind tõusis esimest korda üle 10 krooni ja oli vaja, et see krooni hind oleks nii-öelda, et seal oleks ees kahekohaline number. No jah, eks, no, sellele me võime pikalt ironiseerida, lõugulõksutada mida iganes, et miks ei ole konkurentsiamet siiamaani sellega tegelenud, aga no, suurem küsimus on see, et kas midagi sellest nüüd juhtub. Ja ma ise olen pehmeltööde skeptiline sellepärast, et tegelikult maalehes juba minu arust oli see eelmise aasta lõpus või järgmisel juhul selle aasta väga, väga alguses juba siis konkurentsiamet ütles, et me kohe hakkame selle küsimusega tegelema, aga toona ütles ka, et mille läheb sellega kindlasti vähemasti ja, ma olen aasta aega. Ja et see inimene probleem on selles, et lihtsalt ei ole jõudu. Need on see turu maht on kõige nii suur, ütleme see, nagu see, mida nad peavad haldama, käib neil üle jõu ja lahendus siis on nüüd see, et turuosalised ise peavad hakkama eneseregulatsiooni kuidagi ehtestama ja rahastama, et neid järele valvatakse. Kuidas see kaasa minnakse, on küsimus. Ja minu jaoks on Eestis kaks sellist institutsiooni, mis peaksid olema oluliselt tugevad, võib-olla isegi kolm. Üks on kindlasti konkurentsiamet, teine on majanduspolitsei ja kolmas, noh, kes ei ole nüüd nii kehvas positsioonis, aga finantsinspektsioon, et need asutused, mis on nagu ühe moodsas riigis peaksid olema üli tugevad kontrolliasutused. Kahjuks eriti konkurentsiamet ja veel eriti majanduspolitsei Eestis on väga nigelas seisus minu jaoks ja see ei tee meie riigile mitte midagi head. No politsei osas ma võib-olla nii, sinuga nii väga nõus ei ole, isegi sest, et seal on viimasel ajal nagu väga suur muutus toimunud, aga teiste puhul küll, et neil nad on vähe rahastatud, aga seal tihti peale on siiski ka, minu arust see probleem on ikkagi, mis on laiemalt Eesti riigisektori probleem, et
meie väga suur osa riigisektoris töötavaid inimesi on lõpetanud ülikooli, läinud tööle riigisektorisse ja kes on seal olnud 10, 15, 20, 25, 30 aastat, nad pole päris, seda päris elu kunagi näinud. Ja tegelikult nad... Nad ei ela päris riigis siin meie keskel? Nad elavad päris riigis meie keskel, aga vaata nende teadmised oma nagu reguleerivatest valdkondidest on ikkagi eelkõige nagu teoreetilisest, et nad ei ole kunagi selle asja sees olnud ja noh, konkurentsiameti puhul räägivad sellest ju nagu mitmed pehmelt öeldes pentsikud otsused, mis on sealt langetatud. Noh, ka meie enda valdkonnas, ka meie konkurentsiamet elu kauge ja selle pärast lubavad kino monopolil tekkida näiteks. Ei, noh, meil mitme, jah, mitmesuguseid asju leieb. No see kinomonopol, see oli ikkagi puhas nii-öelda juriidiline nõks, kuidas see ära tehti. Seadused lihtsalt võimaldavad sellise asju. Jah, aga noh, kui me mõtleme siin noh, enda nahale lähedalt, kui me mõtleme kas või nii-öelda ajalehtede kojukande temaatikat, siis noh, sealt tulid ikkagi puhtad obedad ja eluvõõrad otsused, aga et me näeme. Aga see ei ole ainult konkurentsiameti küsimus. Räägi põllumeestega, räägi ettevõtjatega, räägi ükskõik kellega, nad ütlevad oma nii-öelda oma valdkonna ministeeriumite kohta täpselt seda sama. Aga Indrek, nüüd on plaan osakonna juhtidele teha tähtajalised lepingud ministeeriumites, kas see lahendab selle mure? Minu arust võiks olla, üldse laiemalt võiks riigiteenistuses olla ikkagi eeskirjad, kuidas iganes me seda nimetame, et sa saad olla riigiteenistuses mingisuguse perioodi ja siis sa pead vahepeal erasektoris ära käima ja nägema ka erasektori elu. Minu arust, noh, see on hädavajalik. Ja sellised töövahetused umbes, et osakond läheb kuuks tööle mujale, nii või töövarjuks või vahetud nii nagu poli, võtta nii nagu poli, politsei ja piirivalve ametis, et vahepeal saadetakse just inimesi roteerutakse erasektorisse. Üks teema veel, jõuame rääkida sellest, kuidas maasikakasvatajad, kes siin mõni aasta tagasi olid väga suur teema sellest, kuidas neil on puudu töökätest, on mulle tundub siin mõnede signaalide järgi jõudnud sama seisukorda tagasi, eks siis enne sõja algust oli need ukrainlastest töötajaid lihtsam leida kui praegu, et ja nende hädade kirjeldus on siis see, et on selgunud, et need inimesed, kes on siia tulnud, ei taha minna põllule maasikaid korjama, ei ole ennast varmad nagu välja pakkuma, et siin on mitu põhjust ilmselt, miks see nii võib olla, mina ise olen mõelnud, et miks nad ei taha, on pigem sellepärast, et nad, esiteks need põgenikud ei ole siia tulnud ja tegelikult tööd tegema, nad on siia sõja eest põgenenud ja nad kindlasti näevad oma olukorda selles mõttes ajutisena, et nende lootus on ikkagi saada oma kodumaale tagasi. Ja veel üks asi, mis mulle tundub, on selline taju probleem. Mulle tundub, et me siin Eestis tunneme ja miski pärast arvame, et me oleme jube Euroopas ja läänes ja need ukrainlased, noh, ma nüüd kirjeldan sellised, võib-olla natuke ebaviisakalt, aga tajutakse, et ukrainased on sellised kummikutes ja vatijopedes tüübid, kes siis ongi eluaega arvinud põllul tööd tegema, saamata aru, et enamik neist põgenikest on linnadest, mis on suurema rahvaarvuga kui Eesti riik kokku, kes on suur linnade inimesed ja kes ei ole teinud kunagi ka põllutööd. Et miks meile on paljudel inimestel on selline mulje, et ukrainlased koosardavad siia kirsades, sellest ei ole mina aru saanud, aga millegi pärast selline, mulle tundub, et selline arvamus levib. Ja ma ütleks, et selles ei ole nagu, nendel ei saa ju mitte midagi ette heita. Eesti riik võidab sellest ka rohkem, kui inimesed teevad siin oma eriala tööd. Et medtööd, kes on siin töötavad medtööna, IT-sektoris inimesed, IT-sektorin, et kui nad suudavad teha oma eriala tööd, nad loovad rohkem lisandväärtust, seda me peaksime soodustama. Aga artikkel, või ütleme teemapüstitus, millele me viitame, kust me selle võtsime, on ärileht kirjutab Paavo Otsusest, kes on siis ka on farmer, Aran Farmingu omanik, ja mul on üks kanakit, kui ta tema küll väidab, et ta ei leia endale hooajaks töötajad, sest et ukrainased kõik lösutavad toetuste peal, et kuna põgenike elu on niivõrd hea ja siin nagu rahapakkidel saab aega surnuks lüüa, et siis sellepärast temal jäävad marjad põllule. No see on vale. Põgenik saab toetuse täpselt samal määral nagu eestlane. Et seda ukrainlastel ette heita on tõesti kole, vale ja alatu demagoogia. See oli tõesti nagu inetu jutt ja mitte ainult inetu, vaid rumal jutt. Et see, et meil on nii-öelda
meil on otsitud inimesi igal aastal hooaja tööde peale, see on aastaid niimoodi olnud, et korona ja alguses see probleem tekis sellest, et meil järsku ei lastud inimesi enam sisse. Et meil inimesed olid olemas, kes võiksid tulla, aga need ei lastud sisse ja siis oli, sündis ju ka teadupoolest nii-öelda Eesti uus oma maasikusort Helme Hall või Helme Hõbedane oli, ehk valitavad maasikad põllu peal, mida tõesti oli massiliselt. Aga noh, tänasel hetkel Ukrainast enam nii palju ei tule, aga see, et Ukraina põgenikud ei tule, et sellel on väga lihtne põhjus. Ma ei ole nõus muidugi selle väitega, et noh, nad ei ole siia tulnud tööle. Suur osa nendest inimestest töötab ja otsib tööd ja tahavad tööd teha. Aga see põhjus on väga lihtne. Kui sa lähed kuhugile marjakorjamistallu tööle, siis see tähendab seda, et sa lähed sinna, sa elad seal, mina olen nendes käinud formides, noh, tegelikult täitsa kenad tingimused on, eks väikesed majakesed, elatakse kus kahekesi, kolmekesi, sa töötad väga intensiivselt, see palk, mis maasikakorjajatele makstakse, ei ole sugugi mitte kehva ja eestlased ei tule mitte sellepärast, et palk oleks väike, vaid sellepärast, et töö on raske ja maasikakasvatajad, kellega mina olen rääkinud, ütlevad tihti peale, et neil on eestlasi ka reeglina, need on võõrtöölised, teevad tööd tublimalt ja teenivad tunduvalt rohkem ja teenivad väga korralike palka. Aga kui me räägime nende, kui me räägime pagulastest, siis valdav osa siia tulnud põgenikest on emad lastega. Ja nad ei saa minna Lõuna-Eestisse 2 kuuks maasikaid ja muid asju korjamast, et kuhu nad oma lapsed panevad, nad ei saa ju lapsi sinna kaasa võtta. Ja selles mõttes see sama seltsimis, kelle nimi mul nüüd meelest läks, keda see välja tõi, ta ei paku ju, ta ei ütle ju sellele, Ukraina emale, et tule, võtta laps ka kaasa, laps saab siin lasta ja see koolis käia, sina tule tee tööd. Et see on, noh, see on õel ja tige, eks ole. Ja ka tänasel hetkel need inimesed leitakse, need võrdõulised leitakse, küsimus on nüüd selles, et kuidas nad vormistuslikult Eestisse jõuavad, kui keeruline, lihtne, see on, seal on see küsimus ja noh, palgaküsimus ei ole see, et omal ajal 90-tel käsid eestlased tõesti Soomes tegemas nii-öelda oluliselt madalama palga eest, aga meie jaoks tohutute summade eest, eks ole, maasikeid korjamas ja nii edasi. Tänasel hetkel need ukrainlased, moldovlased ja kes kõik, nad ei tule siia mingisuguste megaväikeste palkade pärast ja neid ei tooda siia sellepärast, et jumale eest mitte väga palju palka maksta, see ei ole küsimus. Mina olen ka oma esimesed kroonid teeninud maasikapõllul ja vaarika peenarde vahel ja ma ei hakka rääkima kus ja mis moodi, aga see päris seaduslik ei olnud, aga kui me otsime lisatööjõudu, siis võiks ju vaadata laste poole küll tegelikult. Selles mõttes, et mitte nüüd 6-7-8 aastased ajada põllule, noh, nendest on rohkem tüli kui kasu, aga 14 plus, et õpilasmalevad iga suvi iga kevad on ju, see on tohutu tung on nendesse ja väga paljud lapsed jäävad ilma, et see on hullem kui nagu tuludeklaratsioonis istutakse ja refreshitakse seda lehte või need KredExi toetustega on ju. Et ma saan aru, see on sellele farmerile keeruline korraldada, võibolla seadusandlus praegu nagu ka ei toeta seda väga on ju, aga et püüame leida lahendusi sellesse. Tegelikult lapsed tahavad tööd teha, lapsed peaksid proovima tööd teha ja see maasikate korjamine on nagu ideaalne, sükki, ta on hooajaline, ta käib korraks, ta on, no jah, ta on füüsiliselt nagu päris raske, aga võibolla siis lapsed ju teevad nii kui nii lühemalt. Mitte lapsed ei peaks proovima tööd teha, vaid lapsed peaksid tööd tegema, aga see eeldaks jah ikkagi väga selgelt ja võt siin uus koalitsioon võiks küll initsiatiivi võtta, et laste töötamist puudutav seadusandlus, see on täiesti ajast arust kõik need määrad, mis siin ajalised määrad, mis on pandud on ja kõik muu, et noh, see on lihtsalt ogar ja lihtsalt see vana tõdemus, et see, et lapsel on kooli ajal, lapsepäev on 12 tundi pikk koolis käimise, õppimisega ja huviringiga või treeniga, kus ta käib. See ei ole seadusandjale mingisugune probleem, aga seda, et laps ei töötaks, noh, tegelikult selleks ole 15-16 aastane laps võiks töötada ka ma ei tea, 4 päeva nädalas, 80 päevas, see on nagu tohutu probleem, et sellised asjad on vaja ära muuta ja siis on võimalik sealt ka nagu rohkem. Ja praegu see on jah, lihtsalt tööandjale on väga keeruliseks tehtud. Palun maleva seadust. Just, aga me oleme tunnikese rääkinud, nii et tõmbame täna selle saatele joone alla Tallinna liikluskorraldusest, räägime järgmine kord või räägime aasta pärast, sest et ma ennustan, et siis ka midagi muutunud ei ole. Aga meie tõmbame täna selle saatele joone alla, ilusat nädalavahetust ja kuuleme uuel reedel. Kõike head! Päevakord.